Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kam kekelengen kami, ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Kandis, subuk kam orang tua kami Zaitun, Moria Mamre, Permata, dan tentunya yang kami kasihi, adik-adik kami sekalian, anak-anak KKR, apa kabar? Kita berharap lit kita i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Si kelengi Tuhan, bas wari si sendah maka mungkah seh paksana kita erkebaktin muji Tuhan i bas PA gabungen si enggo isikapken kami arah dokumentasi enda. Jadi bas PA sekali enda kita menelaah Alkitab, kai kin nina Dibata si arus kin ilakoken kita sue ras si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Mari si kelengi Tuhan si benaken kebaktin PA-nta, rende kita lebe muji Tuhan arah lagu-lagu pujin, Dalam Yesus Kita Bersaudara. Dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, dalam Yesus kita bersaudara, sekarang dan selamanya. Dalam Yesus kita bersaudara. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina. I bas Yesus kita ersenina, gundari seh rasa lalap. I bas Yesus kita ersenina. Si kelengi Tuhan, sikataken bujur pe man Tuhan Dibata, seh bas paksa genduari enda, min gia melala tantangen, sakit pinakit lit bas kegeluhen, tapi enda tentuna la ngurangi semangatta guna ersembah man Tuhan. Maka mari si kelengi Tuhan, sipuji gelar Tuhan Dibata, jadi tanda pengataken bujurta man baNa, arah lagu pujinta Segala Puji Syukur. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuji. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, i bas wari si sendah, igejap kami maka Tuhan si masu-masu kegeluhen kami anak-anakNdu. Bujur, o Tuhan, piga-piga dahin pe bas wari enda enggo bena banci idahiken kami alu mehuli. Si enda pe igejapken kami gegeh si rehna bas Kam nari kap. guna nampati kami ndahiken dahin-dahin i bas kegeluhen kami i bas wari si sendah. I jenda pe, o Bapa, kami anak-anakNdu si lit i bas tengah-tengah jabu enda, enggo banci kami pulung radu ras i jenda, Tuhan. Ate kami rende mpermuliaken gelarNdu si badia. Jenari ate kami pe kentisik nari ngorati kerna kebenaren Kata Dibata si tersurat bas Pustaka Si Badia. Maka tetap Kam si masu-masu kami, Tuhan. Ajarindu kami, gelah alu bage ngasup kami ngangkai dingen ndalanken kai si ngena ate Tuhan. Endam pertoton kami, Bapa, kemahenNdu si mabai kami i bas kebaktin PA gabungen enda pe, Tuhan si masu-masu ia, Tuhan si ngajari ia i bas ndalanken sura-suraNdu. Erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, isehken kami toto ras pingko-pingko kami enda man Tuhan. Amin. Si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ope denga si oge Pustaka Si Badianta, mari sipuji Tuhan arah lagu pujinta, Baca Kitab Suci, Doa Tiap Hari. Baca Kitab Suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca Kitab Suci, doa tiap hari, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh, kalau mau tumbuh. Glory, haleluya. Baca Kitab Suci, doa tiap hari, kalau mau tumbuh. Si kelengi Tuhan, bahan PA-nta i bas wari si sendah, enda tersurat i bas kitab 2 Korinti 5 ayat 17. 2 Korinti 5 ayat 17, iogeken kami man banta kerina, bagenda kata Dibata. Adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru. Si male enggo lepas, janah nehenlah, si mbaru enggo reh. Iogeken kami sekali nari man banta, adi kalak ersada ras Kristus, ia me tinepa si mbaru. Si male enggo lepas, janah nehenlah, si mbaru enggo reh. Si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, orang tua kami Zaitun, Moria, Mamre, Permata, dan adik-adik kami, anak KAKR. Tema si seh man banta bas wari si sendah e me nggeluh i bas Kata Dibata. Hidup di dalam firman Tuhan. 2 Korintus 5 ayat 17 mengingatkan kita bahwa kita sangat dikasihi oleh Tuhan, baik orang tua, anak-anak muda, dan juga anak-anak KAKR ataupun anak-anak sekolah minggu yang masih kecil, ya, yang masih dalam usia pertumbuhan, kita semua dikasihi dan disayang oleh Tuhan. Dan oleh kasih-Nya, maka Dia sudah menjadikan kita ini sebagai anak. Kita ini sebagai anak-anak yang dikasihi-Nya. Kita ini ditebus melalui pengorbanan-Nya di atas kayu salib. Nah, oleh sebab itu, saudara-saudara yang terkasih, kita tidak lagi tinggal di dalam dosa. Nah, ini penting. Selaku orang yang sudah dijadikan Tuhan sebagai anak-Nya dan sudah ditebus oleh kasih karunia Tuhan, kita ini tidak lagi tinggal di dalam dosa. Dan kita harus menjalani kehidupan yang baru bersama dengan Tuhan Yesus. Oleh sebab itu, anak-anak KAKR juga harus bersukacita karena kita ini tidak lagi hidup di dalam dosa, tetapi kita sudah hidup baru bersama Tuhan. Dengan kata lain, kita harus melakukan tindakan yang disenangi Tuhan dan tidak boleh lagi berbuat yang jahat. Untuk si e si kelengi Tuhan, geluhta harus i bas Kata Dibata. Erkiteken statusta gundari e me selaku tinepa si mbaru. Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia, ntah pe kai si tersurat i bas Alkitab, harus kita nggeluh rikutken si e kerina. Apa gunanya, kan seperti itu. Untuk apa kita hidup di dalam firman Tuhan? Kai gunana kita nggeluh i bas Kata Dibata? Tujuannya, gunanya adalah Gelah kita selaku kalak si tek, maka adi kita nggeluh i bas Kata Dibata, gelah kuasa Dibata e si mpekena-kena geluhta kerinana. Supaya firman Tuhan itu yang memperbaiki kehidupan kita hari lepas hari. Kata Dibata e erdahin alu luar biasa, mpekena-kena geluhta. Baik e ngajari, mandang si lepak kerna perbahanenta, pekena si salah, bage pe mereken pedah-pedah si mehuli. Enda berdasarken kitab 2 Timotius 3 ayat 16. Ini semua berdasarkan kitab 2 Timotius 3 ayat 16. Ini akan membuat karakter kita. Enda erbahan karakterta lanai seri ras kegeluhen si male. Jadi ketika kita hidup di dalam firman Tuhan, karakter, sifat-sifat kita itu secara otomatis akan diubahkan Tuhan. Tidak serupa lagi dengan kehidupan-kehidupan yang lama, yang hidup di dalam dosa. Bahkan berdasarkan kitab Heber 5 ayat 14, pengalamenta nggeluh i bas Kata Dibata e, erbahanca kita pagi enggo terlatih mbedaken ntah meteh apai si mehuli, apai si jahat. Apai si harusna ilakoken kita selaku anak-anak si enggo i bas kegeluhen si mbaru, apai si harus itadingken kita. Em gunana, ini fungsinya. Saudara-saudara yang dikasihi kami oleh di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, bahwa gunana kita nggeluh i bas Kata Dibata, gelah kita terlatih. Kita mengetahui mana yang baik dan mana yang buruk. Oleh karena apa? Firman Tuhan yang telah hidup di dalam hati kita, yang mengajari kita, yang mengoreksi diri kita, dan yang memberi kita nasihat-nasihat yang berguna. Jenari si kelengi Tuhan, kalak si nggeluh i bas Kata Dibata, lit integritasna i bas ia nggeluh. Ertina, la ia plimplan. Ya, tidak terombang-ambing, la bagi sanggar uruk-uruk. Subuk i bas pengerana, bage pe i bas perbahanenna. Orang yang berintegritas juga idahikenna dahinna alu dem kualitas si mehuli. Asal erdahin ia, ipala-palaina gelah dahinna e dung alu mejile, dung alu mehuli, la gelah enggo dung saja, la gelah enggo lit saja. Em adi kalak si berintegritas erkiteken nggeluh ia i bas Kata Dibata. Nah, kerina enda banci jadi adi sipakeken Kata Dibata e jadi tendang i bas kegeluhenta. Bali ras ikataken pemasmur i bas Masmur 119 ayat 105, "Firman-Mu adalah pelita bagi kakiku. KataNdu e tendang man nahengku." Jadi Kata Dibata e si mbabai ia lanai plimplan i bas pengerana bage pe perbahanen, tapi lit integritasna, si erbahanca pengerana ras perbahanen e tuhu-tuhu mehuli dingen banci ipertanggungjawabkenna. Jenari si kelengi Tuhan, melalui bahan PA-nta, si melalui piga-piga bahan nats Alkitab pendukung enda ndai, mpersingeti dingen mpegegehi kita mulihi, bahwa sadar dan yakinlah bahwa tidak ada ruginya untuk hidup di dalam firman Tuhan. Yakin dan sadarlah, la lit kepe rugina adi kita selaku anak-anak Dibata, nggeluh kita i bas Kata Dibata. Erpalasken Masmur 37 ayat 25 seh 26, melalui kisah pengalaman Raja Daud. Ia menyaksiken maka kalak si erkemalangen man Tuhan, maka ijamini Dibata geluhna, seh ku anak kempu, icukupken Dibata kerina kerna keperlunna. E maka arah Masmur 37 ayat 25 seh 26 enda ndai, arah pengalaman Raja Daud, kai dage si penting iajarken ku anak tengah-tengah jabu? Si paling penting e me ajarken peseh man bana Kata Dibata. Warisken man bana Kata Dibata si tersurat bas Pustaka Si Badia. Sebab Kata Dibata e nge kari mbabai ia guna banci nggeluh mandiri, terlebih erkemalangen man Tuhan. Jadi, mari si kelengi Tuhan, yakin dan percayalah bahwa tidak ada ruginya ketika kita memutuskan untuk hidup di dalam firman Tuhan. Masmur 37 enda ndai ngatakenca, Dibata njamini seisi jabunta seh ku anak kempu, kerna keperlunna, e me pasu-pasu ras kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari, adi nggit kita nggeluh i bas Kata Dibata. Enda me ia si kelengi Tuhan, bahan PA gabungenta bas wari si sendah, sehat-sehat kita i bas ndalanken Kata Dibata. Lawes aku ku Batu Karang, kubentasi si kuta suah. Adi man Dibata kita malang, iberekenNa me man banta tuah. Amin. Mari ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda enggo banci kami ngorati kerna kebenaren kataNdu, si enda pe malem ate kami, meriah iakap kami Tuhan, i bas ipakeNdu kami guna nggargari kai kin si arus ilakoken kami bagi si ngena ate Tuhan. Pasu-pasu kami si enggo ngaloken dingen ngorati kataNdu Tuhan, gelah si e pe banci idalanken kami i bas dampar kegeluhen kami tep-tep wari. Sehken kami toto enda bandu Bapa, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, mari sikap kita guna ngendesken kolekte persembahenta, tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta nomor 165, enda kari siendeken ayat si pemena saja. Nomor 165, siendeken ayat si pemena saja. Bas Ia ngenca lit kepe kekelengen si mbelin. Yesus tersilang seh mate, lah aku terkelin. Tetap ukurku, tek aku baNa, keleng ateNa, mbelin kuasaNa. Ia njagasa geluhku kerina, malemna ras Ia. Mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaatta, ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man bandu Bapa si ni Surga, i bas kerina kiniulinndu si enggo mperdiateken kegeluhen kami anak-anakndu. Bapa si ni Surga, i jenda Tuhan enggo ipepulung kami tanda pengataken bujur kami man bandu, maka ngejap kal kami kerna kiniliten, rejeki si lit i bas kami Tuhan, enda bekas pemerendu kap. E maka Bapa, i bas enggo ipepulung kami persembahen enda, Tuhan si masu-masusa gelah jadi persembahen si merim, si ngena ate Tuhan. Ertoto pe kami Tuhan, nandangi kami kerina si banci erkebaktin PA i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu kami, orang tua kami Zaitun, Tuhan tetap si mereken panjang umur dingen kesehatan man bana, megegeh ia i bas ia erpengarapen man Tuhan, tetap pe ia jadi usihen si mehuli nandangi kami kerina si nguda enda. Bage pe orang tua kami Mamre ras Moria, Bapa. Tuhan tetap si mperdiateken kegeluhen anak-anakndu enda, si mereken kesehatan ras panjang umur pe. Pendahin kekelengen kami enda pe mekuah atendu, Bapa, i bas kinilatihenna i bas erdahin e, Tuhanlah si ncukupken kai si perlukenna, si mereken rejeki si simpar ku tengah-tengah jabuna pe. Kam pe si mereken kiniersadan arih nandangi Moria ras Mamre enda, gelah i bas kiniersadan arihna Tuhan, ngasup ia ngepkep anak si enggo iperenikenndu ku tengah-tengah jabuna, ngasup ia jadi guru i bas ngajari anak-anak si bas paksa genduari i bas masa pertumbuhenna. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi kekelengen kami, Permata bage pe anak-anak KAKR. Tuhan si masu-masu anak-anakndu enda kerina, Tuhan si mereken ia kesehatan i bas perkuliahen ras persekolahenna pe, Kam si mereken ketutusen ate man ia i bas erlajar Tuhan, gelah idatsa pe ilmu pengetahuan jadi salah sada bekal man bana i bas ia kari banci mandiri i bas kegeluhenna sekalak-sekalak. Nandangi Permata si enggo erdahin pe Tuhan, jaga kawalindu ia bas pendahinna, si ndarami dahin denga pe Bapa, Tuhan si mereken kesabaren, Tuhan pe si mereken kesempaten man bana, gelah banci min ia, banci ia erdahin Tuhan guna ncukupken keperlunna segedang-gedang wari. Enda me toto kami Bapa, itotoken kami pe kuta kami enda, pemerintahan kuta enda. Tuhan si masu-masusa, pedohndu sakit penakit i bas kuta kami enda nari, Tuhan. Jadilah kami jadi warga si taat nandangi aturen-aturen pemerintah enda pe. Jadilah kami jadi warga si mendukung program-program pemerintah enda pe. Dingen ertoto kami, Tuhan, secara nasional kerna bangsa kami enda. Tuhan si masu-masusa, sampatindu pemerintah, Tuhan, pihak-pihak keamanan, terlebih pihak medis, i bas penanganen penyebaren virus corona enda pe. Kam si mereken ia panjang umur, kesehatan ras kesabaren. Tuhan si mperdiateken keluargana pe, Tuhan, gelah i bas ia melayani guna mereken pelayanan kesejahteraan ku tengah-tengah masyarakat Indonesia enda, ia pe ndatken gegeh, kesehatan ras kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Enda me toto kami, o Bapa, i bas si e kerina alemindu kami bas salah dosa kami, gelah katawari paksa pe metunggung kami igelari anak-anakNdu. Alokenndu pertoton kami enda, Tuhan, sebab enggo reh kami erkelangken Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Bapa nande senina ras turang, mari situtup kebaktin PA-nta, sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 183, siendeken kari ayat si pemena ras si peduaken. Kekeken ngikut Yesus nan kayu silangna, angkatken panji Raja, ikutlah ras Ia. Arapkenlah gegehna i berkat erperang, man Yesus me temanta, tentu kita menang. Kekeken ngikut Yesus begi pendilona, ras alu ate tutus pujilah gelarna. Musuh man lawanenta, kuasa si gelap, la lit kebiarenta, ras Ia menang ka. Mari radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i duri si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kebaktin PA-nta enggo dung, bujur, syalom, mejuah-juah man banta kerina.